Zoo na, hnub no ces tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv lub tsev teb lossis lawv daim teb na yom, tuaj txog lawv lub tsev teb na, ces tej no cov daim ces yog txiv puv luj na yom. Peb tsob li na, tsob txiv pawg lug no ces yog txiv kaum txuas na. Maiv tshuaj tshuaj na yom. No ces kuv txiv uas yug kuv na yom, lawv lub tsev teb na yom. Tsheb tej na, txog tej liaj teb ces peb Hmoob tej liaj teb ces txiv dab tsi twb muaj na, txiv puv luj ntau kawg nkaus li. Ib ncig vaj tse no ces puav leej yog txiv puv luj xwb na, dai ntsuab vog li nej pom no. Txiv puv luj thiab txiv kaum txuas xwb na. Ces ncig no ces txiv kaum txuas xwb os. Txiv ntsuab vog nram tej no li na. Tsis dag li na, ntau kawg nkaus. No ces yog txiv puv luj tej na, ib ncig no na, qos ntoo noj ne yom, thiab txiv puv luj thiab. Peb Hmoob ces yeej ib txwm nyiam cog li no na, rau tom yus tej liaj tej teb, yus tuaj mus ua liaj teb thiaj li tau noj na yom. Txiv kaum txuas ntsuab vog li nej pom no. Leej twg xav noj no ces tuaj na, tuaj peb noj. Lub xyoo no ces txiv kaum txuas txi ncw heev na. Txiv kaum txuas ces txi kawg nkaus li. Tej no kuj puav leej yog txiv kaum txuas xwb os. Ntsuab vog saum tej no, txiv cuab thoj ne, kab tsib ne. Cov pem no ces yog txiv kas fes lawm. Ces ib ncig vaj tse no ces yeej yog txiv kaum txuas thiab txiv puv luj xwb na. No ces, tej no ces tej maiv luam kas fes yom. Maiv luam kas fes, maiv tua dej tej na, cov phooj ywg na. Ob lub no ces yog ob lub npoov pw na yom. Ib ncig no ces vaj tse na, tsheb laub av na, txiv pawg pes lug li nej pom no na. Peb Hmoob lub neej ces li no xwb. Mus no hauv tsev no ces cov tej pawg tej pawg no ces yog maiv luam kas fes ne, yog chiv ne xwb na, chiv tso kas fes xwb na. Ces peb Hmoob lub neej ces yeej muaj txhij txhua li no li na yom, tsis nplua nplua nuj tab sis muaj txhij muaj txhua li thiab na, tsis ntshaw leej twg noj tej li thiab na. Pem tej no kuj puav leej yog txiv kaum txuas nkaus xwb. Cov no mas cog xwb os, cog thiaj tau noj na. Ces kuv los thaij me ntsis luv li no rau peb txhua leej txhua tus saib thiab na yom. Yog leej twg xav noj txiv kaum txuas no ces lub caij no ces tuaj ntawm kuv na, kuv mam coj peb tuaj noj na, vim tias muaj ntau heev na yom. Kuv kuj cog tau ib co nram teb ntau kawg nkaus thiab na, tiam sis hnub no nyob khoob xwb ces kuv tuaj mus saib kuv txiv kuv niam lawv puag tom teb yom, tom lawv lub tsev teb na yom, ces zaum no lawv tab tom mus ua teb pem roob tsis tau los na. Ces coj peb los saib li no xwb na.